dak labangso aklam along abang kopai keme ilitum angno man kedo ne pusi pu nangkokpo mane ik sitame alangli men ke kadokave ta chini, alangli Facebook page along ta kaike sitame lapusonsi la khei longri aphuthak alangli ke update ver lapen ke labangso pen ajok ongdung atum kachetini tang alam an sitame alangli page along download potang son kachekimo itum theklong. Lapusi alangli non labangso Sertalin Karbi Riso Nimso Rong Aje aphuthak ethe thini alangli pen itum aphan nangpat ningje dun nang. To kardom kadokave aphanta, la 1974 pen nangchengsi, Roinghi pen Jonasing Terang pen nangchengsi, angthun angthun, ave ave nangtalonsi, pen an ningkan phokep Sertalin ke, mane katalon anlo. Lasi kadokave Karbi arat pen chenglok pirthe amuluk aphanta ladak Sertalin ketalon Karbi Riso Nimso Rong Aje ahin pen ketalon dunlong apot ba kethek dunlong apot kadokave ta kardom pajirlo. Neli KCS along kongchunbang kecho 2003 pen 2013 an ningkan kep. Lasi laso angbong pen neli ta penang an Rong Aje, Karbi Riso Nimso Rong Aje pachun longlo. Lapen non abang ke Golden Jubilee ahut abang ta thek thulong lapen ladak ason ason ladak ilitum akimi kimi ahormu ladak theklonglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi ladak ningkan hini kethom pen ladak kerap pen ilitum theklonglo, kachingthur Taralangso along. Lapen non Golden Jubilee Sertalin ketalon pohon abang ke lang-etlo pute prekpik hangjanglo. Non ke prek anchot kali, theklonglo pute tangka maha kadokave pine abang council tangka pen kerap kelong pen ajok akethenei pu pen abang ke ilitum aphrang mana cheparka verlo, lapen abarim nei pita cheparka nelo. Non abang ke ketheklong abang ke India angbong ta lason a-festival doma ima pu abangsi puthu to kangtunglo. Lasi pen antu pulo labang ke ekdom India angbong abang ta son arong aje abang ke theneilo lapen KCS atum isi abang nelitum ahut lo angthun angthun pen laso ASDC a-government ahut la kerap pen ajok la longle ladak nangpikang, nangthikpikang, lapen la rong asor abang. Ladak Taralangso adung arai along kedo atum, Karbi atum jutang kachinghon, khei kachinghon amen pen, ladak jutang ahemtunpi Cultural Center aphan, ladak suri isi plengkai, chiri suri isi plengkai longle nangthikpikanglo, mane chiri pharo krenerkep ra ingkoi ra throksi achiri ladak nangthikpikanglo. Lasi non apor ahut abang ilitum kemang, hala ahut kematha, ilitum a-leader Dhorom Sing Teron pen chenglok, Doctor Sarsing Terang, lapen nelitum, lapen hala ahut Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Holiram Terang, lapen pe Chandrakanta Terang pen chenglok pen an atum hala ahut kematha, jutang, itum jutang chingthur nangji, kalite anisi virdetji pu laso kematha lapen Taralangso along abang ke pirthe amonit atum ta jutang aputhak jongsi ilitum jongsi chepaklang nangji pute arong arong apon kejapon abang ke akenangsot mane itum theklonglelo, ba theklonglelo mane dak Taralangso along masi pachoklim nangpo, lapen ningkan isi Riso Nimso Rong Aje abang ke, laso Rong Aje pen masi itum Karbi akhei abang achethe paman nangpo. Ladak pensi itum pirthe kesung pen same dak chingki chingvai pen kadokave ning isi chepaklang pen abangsi ilitum ajutang jubat pindeng sumpot pen chenglok kevirang ason anta ladak ningkan isi ketong pensi chingki chingvai ning chepathe pensi ilitum akimi lapen kachingthurpon asai an amo anta ilitum papleng unpo pu laso akemang, laso kematha, laso amang keheman abang non chekokbomlo chematha. Penap penap dik abang pure khedetlo seta laso abang itum jongsi ove kimi atum jongsi ilitum jongsi rim pameme laso ahormu papludut pute mo aphi abang ke latum laso along abang keplang kephi mate kopulo, kapaphrang akhei atum abang ladak ilitum aphan nangpacherai longledetji aphan ilitum ladak pensi ilitum reng nangji, ladak pensi chingthur nangji, ladak pensi ilitum khei ning isivet lapen khei kangthim pu abang kechepaklang thekverji aphan abangsi itum pon nangji. Lasi laso abang jongsi itum arong bohong kadokave pine abang ali racham abang jongsi kaprek nat pondetlo pute itum ajutang, kitukok ajutang, itum alunsepo lunsepi kadokave pi atum pen itum rat pen chi-o nangkokji. Lasi laso abang ilitum ahok tema tangka maha ave, dihin ave pute ilitum jutang jubat pen chenglok asontin ta ilitum paphrang un-e. Labang lake la universal truth lo, lake ahokpet alam lo. Seta laso pen boma tangka jongsi ilitum kehung bang patherong pute, haladak abangsi ardi pirong pute itum ajutang jubat kadokave, jo non ladak ason ilitum ajutang jubat nim rokom ke, kerim atum ilitum kesoi keret kadokave, ladak baroi basim atum pen chenglok. La kadokave atum abang ta ilitum ningkan isi abang ke laso chojorpo, ladak pen ko-an tangka long pusi ningkan isi ladak apiso aso chepangreng damji, khet sai chitu ke-iji, pen osomar school padunji pen chengjok, ahem chekimji kadokave ta ladak ape ri kechenam ta ladak pen ilitum mane anuttin ta ladak pensi aning kethe do, pen ladak aphan kachiki do. Lasi laso abang ilitum avarsai kepithon penang abang ke botor bokan ta la-an me-o-e seta monit atum chepaningdinglo, ladak do arjap thiplo lapen ansose alir acham piji aphansi pini abang ke kejutsi arnilo, lasi la kejutsi arni abang ta ladak ko-an ma kenang kenangne kadokave pini abang ke neli inut banghini aphan arjulo, lasi chelongchit pusi kipu. Non ahem kechepon tong ong-e ne kenang tong ong abang ke lake mo ajo jutkok aphi abangsi chinipo. Seta kadokave aphan choningri kangtung abang lahenlo, ilitum ladak kecho kejun kadokave pini abang kachethik lapen chebohong chingchek kavepin pen ingsamjin pen laso rong aje abang chunlonglo pu abangsi neli matha. Lapen apor pen ilitum President of India kevangji pu alam dolo, ladak vang un-edetlo, lasi ladak aphan ilitum kechesik kechedang kadokave pe athe adang aphan ilitum Karbi akhei ta khek angthim. Ilitum ladak keduk kesung ilitum jokjelang. Ilitum ta Hemprek pen chenglok, ilitum adui ahoi kadokave pini abang alam jong chinipon, pachinipon kangtung, pakethandun kangtung dolo, seta laso abang vangvedet pajok ilitum laso abang ke kapachidun longledet abang ke labang ining duklo, lasi moneng moni KCS atum pen ilitum Karbi arat atum ako chingrum thupet pen laso alam kapachini thuji abang ke avarsai kedo ahut chepilongdet laso abang ke itum puthot ako itum avarsai che-en nangkokpo. Chorolo non man kedo ik la inut intellectual ilitum Karbi hamphang along ke lapusi non la Sertalin Kar asengkan along pusitame lahai angton pen itum aphan nangthan pon, alangliphan ta chorolo suri suri ahirjume alang ta pedonang.